Nakoboria naki, Onyonka momoima agoteba atete gosoa obogavana. Yare koba naye okomoadvise asoe obogavana gose ere noboseneta? Ere noboseneta achie korosia pension yaye. Gekora omogavana oro takonyara komorusia. Eh. Ase ki? Norigereria chikura atanyorete omogavana omotang'ani chikura anyorete chienge chinyinge. Bono omomeme gocha korosia aike ere omogavana oria ne chinyinge sana takomoikera. Eranyarekana Simbarete gosoa ase matiang'i, naki oroche bado onanyore chinguru? Bado, bado nere, gekora monto taiyo ochire gokora ekwende, eh, monto taiyo. Mbuya mono sana. Eh. Ng'ai gwakae chikura ase constituency? Inche ngite Tumasaba, lakini noo nkobera. Tumasaba? Eh. Ng'o, Kilifi Gisairo gose Kilifi Ogwora? Nkilifi Gisairo. Onge Kilifi Gisairo bado? Bado. Nsemo ki ya Tumasaba okorwa? Kemera. Ah, Kemera. Ase Kemera noo Ogwora akorwa? Ee. Lakini bado Gisairo? Bado Gisairo. Eh. Mbuya mono sana endugu. Karibu. Women rep rabwo ng'a mokoa? Ntoranyora monto. Nyamira? Nyamira inche buna inche tindanyora omonto kabera omonto nase koiranera ande twanyora na arisi yane. Arisi yane. Eh. Ngoirana are otebire ngoirana are gete. Bono ere nakire kura rende Bono nakire kura. Eh. Mbuya mono sana endugu.